Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Biyernes, kananam Domingo ning Oktabo ning Paskua. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa reng makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Lito and Lori Sapanta, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Ellen Lansang Garcia, Ricky John Palad, Maria Cristina Lopez Tuazon, Emily Carmona, para king personal a kayadwanan nang John Ray, Michelle and Davina Abalos, Edgar and Beth Palo, Lynette Nucum and family, Helen David, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gocuinco, Sin Kyle Flores, para king malaguang kapaldanan nang Raquel Yumiaco, May Malapitan, Edric David, JP Rivera, Amor Velasquez, Marlene Ponce Santos, Emil Maniago, Nicanor Cruz, Atoy Bustos, Maylin Magtoto Anunciacion, Virgilio de los Santos, Victoria Aguas, Ramil Sunga, Lita Carbungco, Mario Benson, Maria Regina Dizon, Rosalita Torres, Edel Umlas, Gloria Pandillo, Ernesto Dizon, Pat Ahos, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ring magtuki, Leonora T. Galang king kayang first death anniversary, Edric Anunciacion, Fernando Boy Razon Lingad, Carlos Pinpin, Silvina Enriquez, Jose Soledad Go, Maria Jesusa Reyes, Angel Carido, Alan S. Malyari, Robin Bong Nepomuceno, Jesus Balijo, Daisy Razon Dimabuyo, Maria Monica Bata, Willie Enriquez, Remedios Saldana Calilung, Rita Calilung Hurtado, Rico S. Calilung, Mara Calilung, Genemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ikanta tayu pu ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Mangyat ku pung dispensa, me-late ku pu. 35th anniversary na pu ning SACOP. Meg-attend ku pu ning mika-awarding pu kareng sasaup ning SACOP. Mig-stay ku pu. Ma-traffic pala. Mom sa San Fernando nga keti. Kapatad, sadya taya sarili tamu king makabaldugan a misa, karing panaun mikasala tamu, mikulang, sisian tala at paingulutan ding kekatang pamagkulang. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanikapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, Ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu pu, isipan tala ring kekatamung intensyon, ring kekatang panalangin king kekatang Santa Misa. O alang anggang Ibpa, binie me kekaming misteryo ning pangakabus, at ing kekaming pamikasundu king pamisan metung. Ing kapagmasusyan ming bayung pangabait, mika bunga man sana labis-labis king aldo-aldo, ampo king kekaming bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kasalukuyan da pang magsalita karing tau di Pedro at Juan, inyang linapit la karela ding pari, at ing kapitan da ring guardia ning templo, at ding Saduseo. Kalilingasngas da king ding aduang apostol, tuturu ra king sinubli yang mebie i Jesus. Ing metung a bage, patune king subli lang mie ring mete. Inya dekat da la at pepakulung king sukulan, angga itang kinabukasan. Anti na ning mabebengi na. Dapot meniwala la ring dakal a taung mekaramdam king penaral da. At mamabut lang anggang 5,000 ring lalaking miragdag. Kabukasan, mitipun la Jerusalem ding pamuntuk da ring Judio, ding makatua, at ding talaturu ning kautusan. Mekipulung la king pekapun ding paring i Anas at kang Caifas, at kang Juan, ampon kang Alexander. Karing aliwa na pang galame ning pamilya na ning pekapun ding pari. Pedala king arap da ring apostol at kitang de karela, "Makananu yung depat iti? Nanu ing kayupayan yu o isanung lagyu ing ginamit yu?" Nganang mekibat Pedro a kitmuan king Banal a Espiritu, "Makamal a pamuntuk at makatua na ning balen, nung ing kukutang yu kekami ngeni tungkul ya king depat ming mayap king taung lumpu, at nung makananu yang kinayap, sukat yung abalu at pati na ing mabilug a balen na ning Israel, king iting tau makatalakad ya keti king arapan yu at lubus yang kinayap, uli na ning upaya ning lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, a kekayung pepapaku king krus at pepasublen nang mie ning Dios i Jesus. Ya itang amanmuan na ning kasulatan. Ing batung e yu buri, ikayung manalakad bale, ya kabing maulagang diling batu. Bukud mung kang Jesus mayakit ing kaligtasan. Uling karing sablang lagyung binie na ning Dios karing tau keti king yatu, bukud mung king lagyung yan, karin tamu malyaring miligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba king Ginu, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu, ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas. Pepagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Ing daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa ibat king templu. Tanggap yang bendisyun, ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tang tumula ampong magsaya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayang pepakit i Jesus karing alagad na king pampang ning dagat-dagatan ning Tiberias. Pepakit ya king makaniting paralan. Miyabe-yabe la ri Simon Pedro, i Tomas, a melagwan Kambal, i Natanael, anak neng a tau Cana, Galilea, at ing anak nang Zebedeo, at ing adua pang alagad nang Jesus. Nganang sinabing Simon Pedro karela, "Tuki kami keka." Ngara naman dikang Simon Pedro, meko la at sinake la king bangka. Dapot ala lang arakap nanu mang asan king kabukas a ita. Inyang saslag na ing aldo, atyu Jesus king pampang, dapot e da akakit at e da akilala king ya ing ding alagad king ya i Jesus. Inya ngana karela, "Anak, atin kong ikwa?" "Ala," ngarang mekibat. Sinabi na karela, "Ibaldug ye king lambat yu king dane wanan ning bangka at manikwa kayu." Bildug de ing lambat at e re agyung isaka uli ning keraklan da reng asan. Ngana reng alagad, pakamalan nang Jesus kang Pedro, "Ya ing Ginu." Paramdam nang Simon Pedro, ya ing Ginu, sinulud na ing imala na, uling alus lubas ya, at linuksu ya king danum. Dapot sidsad de ing bangka king pampang, ding aliwang alagad at guguyud de ing lambat a mitmung asan. E la masyadung malaut king pampang, angga king dinalan la king dinalan a yarda ing karelang delanan. Kasaka da king pampang, menakit lang pasibayung baya at asan a magderang king tinape. Nganang Jesus karela, "Magdala kong mapilan karin asan a arakap yu." Inya sinake la king bangka i Simon Pedro at ginuyud de papunta king pampang ing lambat a mitmung mangaragul a asan. Dinalan la at 53 kegana-gana. E ra mesira ing lambat agyang marakal la reng asan. Nganang Jesus karela, "Me kayu keni at maganmusal tamu." Dapot alang metung man karela ing mengangas kinutang nung ninu iya uling balu da king iya ing Ginu. Linapit i Jesus at kingwa ne ing tinape at binye ne karing karelang at antimu rin ding asan. Iti ing katlung pamipakit nang Jesus karing alagad na kaybat nang sinubling mebie. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a sisilim pu. Turu da ko pung French. Keng pung France, atin pung metung a word, daramdaman ke. Gewa de pa restaurant ini kanita keng San Fernando. Rendezvous. Ikay pu. Rendezvous. Ikay pu. Rendezvous. Ikay pu. Yan, rendezvous. Buri na sabian na itang dati tang piyakitan. Rendezvous, itang lugar ya nung nukarin kayu mikikit o mikit. Karin ta mikit, rendezvous. Balamu i Jesus, rendezvous, ngana kareng kayang alagad. Uling mikit tang pasibayu karin king Galilea. E wari pu mete i Jesus king Jerusalem. Ketang kilual ning siudad ning Jerusalem, karin de pinaku keng krus. Karin ya naman sinubling mebie. Pero penabili na kanita kang Maria Magdalena, ta sinubli yang mebie. Sabian mu kareng kapatad ku, kareng disipulos, mikit kaming pasibayu king Galilea. Kasi pu karela minunang mikit-ikit. Ausan ita karelang rendezvous. Ustu ye pu? O, deng da ko pung metung pang French word. Nanya pu keng French ing extra rice? Extra rice. Balu ye pu ita? Nanya keng French? E balu? Keng French tang nasi namwa. E pu balu? Nasi namwa. Dapot a mangyat kung nasi, nasi namwa. Ya pu itang extra rice, please. E naman pu tutu ita. E pu abe keng homily ku ita. Pota tokyan yu ku. Pero atin pu kaduang amanu, buri kung turu kekayu. Déjà vu. Ikay pu. Déjà vu. Ikay pu. Déjà vu. Tabalu pu, tustuin ka lang kanakung pronunciation. Pero ing buri na sabian pu nini, balamu ikit mu na. Atin na kong aranasan na, antimo ngeni, balamu ikit ku na ini, a. Balamu denasan ku na ini, a. Balamu, agyang ngeni, nanu ngeni? April 25, 2025. Siyempre, ngeni mu aranasan ini, ngeni misa ngeni, agyang aldo-aldo, sisimba ka. Pero neng kayat kang aranasan na, balamu aranasan ku na ini, a. Balamu migbalik na mu ini, a. Aus da pu kanita, déjà vu, ha? Ustu ya pu ita. Buri sabian pu nita, balamu ing ebanghelyu tamu, makanyan ya naman. Milyari na ini. Aganaka yu pu itang inaus na lang Jesus di Pedro. Luke chapter 5 yata ita, 1 to 11. Inaus na la pu. Ala la namang asan ikwa. May bugnong sumuku. They feel they are a failure. Biru mung kabukas kang manasan, ala kang ikwa. Katua da nang manasan deni. Expert na la. Balamu itang mamasada kang jeep. Pati nga pung kamakalwal, pero alang sinake. May pu ita, narasan de. Menasan lang pasibayu, dening abe-abe. Kaya pin, keng ilug ning Tiberias, eh. The Sea of Galilee. Ala la pung ikwa. Balamu mipasibayuan na naman ngeni. In the post-resurrection narrative, kitnan nong Jesus, "Anak, atin kong ikwa?" "Ala," ngana. "O, ya, tsa, ing kekayung lambat keng bandang wanan, manikwa kayu." Ba? Menikwa la pung dakal a dakal a san. Mam, e la mengagisi ring karelang lambat. Atin la pa pung number keni, eh. 153 yata, nung e ku magkamali. Dinalan la at 53 keng gana-gana reng mangaragul a san. Binilang do pa mu, karakal da. Balamu, aranasan da na ini, milyari na ini kanita. Ot ngeni, milyari na naman. Atin lang ausan na, nyatang anak ku pu king Florida. Atin lang ausan na B, nanu ita? BSDU, balu ita? BSDU. Balamu kanita, Barangay Security Defense Unit, ada. Detang Barangay Security Unit, ne pu? Oneng pelitan da ne pu ing buri sabian nang BSDU. Buri sabian, balik sa dating ugali. Migbalik la keng dati dang ugali, nang ugali da pu dati, manasan. Dati, manasan nong tau, manliligo nong tau. Ngeni migbalik la, manasan lang asan. Pero balik sa dating ugali, bakit? Tang dating mumuli lang alang akakua. Experience of sense of failure, emptiness. It's another repetition of a life that they experience. Kapatad, madalas nangyari, malyari keni iti. Pansinan yu pu, neng kai mikakasala tamu. Neng kai pagsisian tamu. Kapatad, gawan ta na naman. Atin ku pin kaluguran, e bisa mangumpisal e. Pader, e na ku mangumpisal pa ne nga. O, bakit aku? Kasi nung mangumpisal ku keka, pasibayuan ku na naman, ana. Mikasala na ku naman, e di misan na ku, bayu ku mate, ana, ne pu. O, neng kua na pung mete, mekapangumpisal. Sabian ku mu pu, neng kai babalikan ta la reng pamikulang tamu. At pero pali pu, agyang belikan de Jesus king karelang kasalanan. Lawen ya pu i Pedro, sinalikut ya, marine ya. Mapaketang keng Luke chapter 5:1 to 11. Sinabi na, "Dumayu ka kanaku, Ginu, makasalanan ku," ngana, ne. Pero inaus ne pa ring Kristo. "No, Pedro," ngana, "agyang makasalanan ka, gawan da kang magliligo a tau." Even before, Peter already recognized he's a sinful man. But Jesus did not give up. E man pu sinala at sinuku i Jesus. Makanyan mu naman pu, kapatad, ing kekatang karanasan. Aranasan tamu ing kekatang bie, daratang pasibayuan tamu ing pamikasala. Pero i Jesus, e sasawang mamatawad at mamaus kekatamu. Without this story, ing pekananung pasibayung Jesus king lamesa ning almusal, keni almusal ne man pu, not a dinner, not a supper, e pa rin sinuku i Jesus mamaus karela. Mig-give up na la pu, mig-resign na la pu, sinalikut na la pu di Pedro at reng kayabe na. Pero i Jesus, e no petugutan ausan anggang migbayu la lub. This must be the resurrection of the disciples themselves. Yan ining istorya ning karelang pamanyubling mebie king karelang pamibie king pamikasala. Rendezvous, deja vu. Deni pu reng kekatang pamigunam. Neng kai babalikan tamu nu tamu megumpisa. At neng kai ausan na kata ning Ginu, babalik-balik, e tutuknang, agyang keng kayang kakulitan, ausan na katamu tuki keya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, marap tamu king Dios Ibpa tamu, manalangin, king balang panalangin, nga ta pung makibat, Ginu, e mu paburen, Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Itangan pu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan at siwan dong mitmung lugud ding gawan at pag-atiwala na karelang Kristo, ing mayap a pastul, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ing meto sikluban makapagsaya ya king kanwanan ning tune kayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Bang ding magkakasakit tang kapatad, damdaman da king miyalilan tula ing karelang lungkut, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ing kekatamung komunidad mikakasalpantayanan ya at tetagan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mu ring dakal a pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, idala mu sana king keyang kaganapan ing espiritu ning bie a tatanggap ibat karing kalam ning Paskua. Iti mawa mu kami king pamagdulap karing bage-bage lilipas keti king yatu at saupan mu kaming miyarap karing kekaming pusu king kayarian karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Dios, king alang anggang lubus mayupayang kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero milalako king kasalanan ning yatu, keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya pu, misteryo ning kasalpantayanan. I Kristong mete ya, i Kristong mebie ya, i Kristong mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarin mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ating metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu king kekaming Santa Iglesia. Ganakan me i Papa Francisco, a inutus mung mako keti king yatu. Miuli ne man sana king bie alang angga. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu, sinubling mebie, manatili sana kekayu. At keka antimurin. Pasiag ta pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu sana ring sablang linigtas mu kang Kristo, ikaming mikabus kapamilatan ning keyang pamailasa at kamatayan, parati kami sanang masaya king keyang pamanyubling mebie, uling Ginu ya, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios, bendisyunan na ring kekayung familia, at ing kekayung kaluguran, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Agyang balik-balik ing kekatang pamikasala, balik-balik ing kekatang pamagkulang, ing Ginu, balik-balik na katang luguran, balik-balik na katang patawaran, balik-balik na katang ausan king keyang kayarian. Ing misa midaun ne, aleluya, aleluya. Salamat king Dios, aleluya, aleluya. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving, every moment now.